Insung mipi te ho hi ve. Kei handshake ni bol hi vo. Na vai gei tai. Oho. Chapa na vai gei tai. Ka thau ko ki ko ta ta camera hung. As. Hung kalsong, houbung mite hin, khojet khovei a, nu le pa, chule lamkai te ho jouse. Program i pat ta ding jeh uvin, pam langa um in vai le hung lut leu chun ti chu kan hetsah hen lang. I bonchauva dam a i kimuto thei jal uvin. Ka ngailut nau jingkah pha salam kan pe uve. Program te Pathen in ma eipui uvin tuna damtah a kimangcha khom thei a in tah jeh uvin amasan i gonggelna ho jouse subulhingtu i Pau Pathen thangvah in hen lang. Khotol mite, houbung mite hita hen lang, sah le lhang a hung khom u le nao te ho, tuni i chanu kilhahna dinga kipah tah a i hung lhahpi ho jouse, nabonchauvin insung mipi thasangin ka ngailutna chibai kan bol uve. Insung mipi thasanga vailona thupi, tuni hung khom u le nao te ho jouse chunga kipa thu kan sei a, Pakai mina kan lemna hichan chu hintin, nabonchauva Pathen in umpi tauhen. Ka kipah e. Amasapen in hitabang nikho pha, nikho loupi tah imusah uva, Pa Pathen thangvahna ipeuvin, gal le tol a hijongle chulai insunga dinga chanu deitah, U Ningpi Danthenga jinei thei dinga, tuni lhahdoh nikho a hung kalsong ho jouse nabonchauvin ka ngailutna le ka jana salam kahin bol e. Insung mite deisah hi toh kilhonin, Ol ol in chetan boinu ti la hi kahin sahdoh nomin. Chutah le, U Ningpi hi kei dinga jong ka vetton thei tah mama ahin. Ama hi thusei athip guh kiu hilouvin, lasah jong athem mama jingin, mi phatah, chutah jongle naote tia kipolpi jong anomin, afel mama jingin, ka vetton thei tah a kanei khat, unu kanei jeh in, ama chunga kipa thu kahin seiyin, tua jong hi akeng neina ding ahin, Pathen in cha le nao ahin, insung, Christian insung nomtah semdoh dingin Pathen in avaikon availhunna a chingjing hen ti chu kei ka taona ahin, tuhin insung mi deisah ahi toh kilhonin, chula chu kahin sahdoh nomin, kahin sah sung ahin, U Ningpi jong hung dingdoh pi intin, insunga minu jong hung ding thei le kipa umin. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Ka naonu u, mihem asang asang 10 hingnon pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Chuin Rebekah le asoh numei ho chu akipetdoh uvin, sangongsao ho chunga atoudoh uvin, mipa nung chu ajui tauve. Hitichun sohpan Rebekah chu apuiyin ache tai. Pathen in athu thah in bonchauva dingin adih in, nipia dingin phatthei boh tahen. Lhahdohna thusap chun ning katin, kanei jou jou le taopina chu kanei ding ahi. Hichun Pathen le mipi janan tuni hung kikhom jouse jong hung dinpi leu chun phante. Tunin keima Reverend Jamkhothang Baite Sugnu Gambih in nungah Nengpi hi Golhang Seiminlun toh houbung dan thenga kicheng dingin Pakai Jesu Christa houbung luchang le thunei chungnung pen minin kalhadoh tai. Pathen in phatthei naboh hen lang, namapui jing tahen. Amen. Mipi tou taute le. Anu le apa le adang apali nu jong pang hen lang, abe pau jao jao le hung pang le kadei e. Taute le. O ka Pathen o, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, khangluite kinepna, khangthahte kinepna hing jing ka Pathen o. Nangman Eden hon a nana thutepsa, tunin nei koupi u, gou lah gou mantam kachanu Nengpi chunga hiche guilhunsahna nahin nei tah jal un kakipah, namin loupi kathangvah u ahi. Pathen chang ngansi hi numei lunglhom thalhom ahin, alhindan ni lhahsam ni um intin, ahetthem lou um intin, chuni tengle ajo thon ni tha nahin bop jing a, eimapui jing ding kataopi nahi. Nangma phatthei boh bangin Pakai, ajei nanei na muna nangman natepsa cha le naote ho thalhengset a hin pe a, damtheina hin pe a, ajineina ding insung mite dinga Pakai lungmonpi um tah, kingaina thei minu hiding hin mangcha ding kataopi nahi. O Pathen, lungset tah in, amajamte insunga nangma lhachana tona, tahsa lhagao a mamote ho jong lhasam lou hi la pe jing ding kataopi nahi. Damlai nikho napi sunga ama kelngoi chinga chingtu a hung pang ding Pathen nahenga ama ding kataopi kit nahi. Tuni in Pathen, anu le sopi le naoten amavang naboh ding ngaichan kipa thu seipeh maicham ahin loi uvin. O Pathen, Nengpi chunga hi lungkhamna le lungdonna le jumna le jana maicham hilouva, lolhinna le kipana le ama jana loupi photna maicham ahi thei ding phatthei boh ding nakhut a kon lhan u nahi. Kipa thu seipeh maicham ding ahi, thisan a lhadoh Pakai Jesu Christa mina kahin thum u ahi. Amen. Upa Lhunngam Baite, Ningteng Presbyterian Church, Nungah Vannineng Baite Local Church Committee ten houdan thenga jinei theina kikhopna kinei tulhon in 51 a na kinei jin. Koima complain bol um talou jin houdan thenga jinei theina TNRCC in hetpina akinei tai. Chule Nungah Vannineng Baite biodata ni a pangai ahi. Amin Vannineng Baite, date of birth 15 June 1994. Baptisma chani 10 April 2009. Minister Reverend Jambhothang Baite, amun Imphal River. Torupa Hermanlal, Secretary, Ningteng Presbyterian Church. chu document simdoh theina ahi. La leu chun phante. Laikil ka boutan vonte, siang huai kil ban khangin, kil palu ta. Unang lai bang ma chang suan ni, ni hin tung. Lunglel lo ko bo, sian in in, huai le. Len ni hin kual nai to, un son un ma, in hei ta un. Un le sua, un pen na, ye bo. Deisahna sangpen in lang. Thambang muan siam mang pa, kual hing so, ahe, chin le kual, len kual kin, hing ha mu. Gopi sang a mantam jo, tun nu manpha hin hi, hin hi no ho. Kon dei ko in sau suan in phung, sing ta un. Satang ta ti in, wan song na in hi. Kon dei ni bang ching in, sian in tang bang, in siam ta hen. Pathen in loupina chang ta hen. Tuni phat masapen in, khosung houbung sunga boina hahsatna umlouva, program teho, thei. Program teho, ahina bang tah a thei jal hin phat masa in Pau Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni Nganengpi thahna le vangkhompina program a hung kalsong haosa upa, hou lamkai, chule mipite ho jouse, achung cheh uva, Thingken kho mipite hon kakipah uvin, chule kangailutnau chibai kahin pe uve. Khosung security dinmun neokhat kasei nom in, hijeh chun chulai khotol hung phakha lou, hilang area hethem lou um diu katahsan in. Front line khat chu kahi thouvin, hijongle, boina ima um ponte chu village level a kona neokhat kahin hilchen ahi e. Lungmong tah in program a go bou tin, kipah tah in achaichan pang uvin te ti chu, appeal kahin bol kit ahi e. Tuni Thingken kho mipiten kiletsahpi mama u Nganengpi, ama Hinkho chi dan ho hi vet ahile, lhagao lam thudol hihen lang, ahilouleh tahsa lam thudol hijongle, aman atup adoi ho hi Pathen thu toh kitoh in alolhing e, ti chu tunin kahin phondoh nom e. Theological lama sei dingin jong BTh achai in, chujongle IBMC mission a jong natong in, hichung chon a chun houbung sunga phat ong khom anei jousea, ama ahetna, achihna, athepna ho mangcha in, houbung mipite atilkhou jingin, tunaicha Christmas jong chun ama speaker hina noiya khomipiten thanom tah in Christmas jong kamang uvin. Hijeh chun hiche jouse jal in nungah Ningpi chunga kapachatna le kakipana sangtah in kahin phong in ahi. Vailhahna lama jeng utin, nungah Ningpi khomipiten nakilheh hen lang, nakingai lheh hen lang, nakihomtho lheh jongle, tuna hi Chelai khotol napenna le nahung seilenna khotol hi dalha a keng nei ding nahi tah jeh in, nalhunna a hung vangphan lang, Pathen in phattheina boh intin, phung sung, nam sung kikehna minu hung hitan ti chu kahin vailhahna, nahaosapu keiman ngailut tah a, ngailutna nei tah a kahin vailhahna chu hintin, ipi jongle ngailut thilpeh neo khat kanei nom hon. Nungah Ningpi dap lai hi jing ti sa omna khat kahin chohpeh hon. Ahoi lou thil chom in tin, tin, kipah tah in sanpeh in. Nanungsang hin kente nan geldoh jing na ring a. Kakipah e, keima phat chu chan. Te phat hi keiman kahin lah jing ding ahin, amasapen in, gelphah louvin, mi tamtah kikhomdoh uvin, mi jong kikhom dinga chu kanei tina chu umlou e. Hijongle ngailutna neitah hung kalson sah dinga u le nao, nu le pa, pi le pu te, pastor ho, haosa ho, lamkai ho jouse nabonchauvin ken houbung minin lemna salam kahin bol in. Hilai mun a hin sei ding tamtah umpon, ijat kahin simdoh chu kichai hi. Avel a seisao ding jong aumpon, hichu nan sei ding kanom kasah pon. Ajeh chu nungah Vanneining chanchin hi sei ding chu tamtah um ahi. Ahinla sei ding jouse tuna hiche lai stage a hi ahung tou a kichai ta. Ahinkho tamtah kisei hijongle ipi a hiche lai mun a tou thei ham ti pa chu background nung vet leu hen. Nu le pa sei ngai hintin khosung houbung sunga man thei ta. Khosung houbung sunga man thei lou ho chu tabang program hi um thei lou ahi. Hijeh chun tuna in kou lut uva mi hijat in kikhop u hi a history chu vai kichai hi. Amaban chu ahile minu khat ahina dinga alam jot ding pa chu hitan tin. Chule houbung sunga hin kithuhna khat ana um in. Nungah gollhang ho ajinei ana um kha ahile, houbung in dangka 10,000 ana kithopi ding ti pa chu ana kingaito ahin. Pathen jal in kum ijat ham khat jouvin ama hung kit in. Hijeh chun houbung miten kipa thilpeh a kana pe u ahitan. Chule, achaina kasei nom chun, nungah Ningpi ahin. Malam hinkhoa, minu dinmun khat hung hina ding ahin. Ei sanga chingjo, themjo, lekha lam, hetna, chihna, leiset khantouna tamtah. Hijongle chun, mailam hinkhoa nakalsonna ding ahin. Nung langa nadalhah houbung ho. miten namusang nading le navailhunna miten nadalhah houbung ho hi itobang dinmun ham ti hi ahin mu theina dinga hi hatah a pan nan lah ding hi nungah Ningpi tepna kanei hen lang, Pathen in phatthei boh intin, insunga cha le nao, inchen khosa sum le pai Pathen in phatthei boh tahen. Chomcha kahoulimna chan chu tante, kipah e. Phat masapen in hitobang damna phat pha eipeh uva Pathen chu thangvahna kahin pe e. Chule tuni a hung kikhom sopi u le nao ja umtah, Bambi pastor pa ahin, nu le pa, pi le pu, u le nao sopi nabonchauva chunga nute thengin kangailutnau salam kahin bol uve. Nute in ana kitaona Pathen in asangin, tuni in nungah Ningpi in hitobang kin loupi tah ho, ama Pathen a akingaina le insunga nu le pa thu angaina, houbung mipite akinepna bang tah in tuni in ama in hitobang kin loupi tah ho ama jal a iman thei jal uvin, adih in nungah Ningpi chunga jong kipa thu kahin phongin, ama jal in Pathen kahin thangvah in kahi. Tuni in nute in kumbul a kana kihouna uva chun, nungah gollhang chate ho dan thenga jinei aum kha ahile, dangka 2000 in kithopiu te tia ana kihoulhahna ahin, asum in kipe henlang hile jing le thai a kichai ding ahin, beer khat chohpeh u tin ana pe u te katiuvin, mongmo dingin beer khat kahin chohpeh uvin, secretary nun hilanga hin choi intin, nungah Ningpi chu kan pehdoh hen le, keiho phat chaina lam hi ding ahitan, alhonna a Pathen in mapui intin, ati akhangte lungtoh hung hintin, houbung mipite, khosung mipiten kakinepna bang uvin, ama jong alhonna a khosung mi, houbung mipite, insung mite kingapna le lungmonna hung hitahen ti chu keiho phat na hitae. Kipa umin, lam kahin pe uve. Tunia hi khanglaite hin, Ningpi hi ka it mama u, ka ngai mama u ahin, ahinla alou theilou ahitan, alou theilou nikho aphah jeh chun, khanglaiten jong ka ngailutnau vetsahna in, thil neocha chang la kahin bolpeh uvin, hiche hi manlhom tah, hoimo tah hijongle aman, mantam tah le hoitah a ina sanpeh diu. Khanglaiten ngailutna jal a in peh u ahi ti hi khonung chan geiya ina chinpeh ding uvin kahin temin, aphatna ahoina ho jouse hi, Unja secretary pa, houbung secretary pa ahin, chule nute langa jong ahin sei tauvin. Aphatna hi mi jousen hiti vet dinga hi kihesoh kei ahitan. Alheng pana sei dinga chu kipa mama in, tun khanglaiten thilpeh chu kahin nei diu hintin, memento simdohna, secretary in nei intin, anei jou jou le thil kahin peh u le chu achaina hung hitante. Eastern Manipur Presbytery, Lincoln Presbyterian Youth Fellowship, Sungnu Kambi, Mangmo Jemkoi, nungah Vahnening alias Ningpi Baite. Chungmangpa thilsem lah a khanghoi pen, sana khang dalha a Christian insung sem dia kengnei ding nahi tah jeh in, tunin na sana khang mankhompi chengin kahin lhauve. Na phungchanna a hamjang phan lang, minu lolhing hung hitin Chungmangpa vangbohna kahin thumpi uve. Pathen in cha le nao nei le gou in nahin pung doh hen. Dated Hingken, the 29th January 2026, Thursday. Nahin vailhah Hingken Presbytery Youth Fellowship. Camera um. Hin sim pai jeng nge. Kengnei lhahna Jemkoi. Khankho ijui un, Chungmang Pathen hamjang bohna jal in, chun le jou lunglam pheiphung nasol in. Gollai nitnom tangkho solbang nalam e. Singsung ngaichang nusi a, Sen ngai Miss Vahneini, alias Ningpi Baite. Gol ang koitin lam rong gol chengin kahin lhau ve. Nakiang neina, naphungchanna a hamjang phan lang, chung Pathen in nei le nga sum le sel in nasa hen lang, sun le pah sima ja, pheiphung gui kisutna din, hingjing Pakai Pathen in hamjang naboh hen. Dated Hingkem Village, the 29 January 2026. Presented by Rengkai Higher Secondary School, 2011-13 batch. Tuhin, aloi agol aum cheng isei ma bang uvin, jinei chu nei ngen aki phat na hin, atam thei pen a hung ding kinom jong le, hithei lou ahi phat nin ningpi jong na lhesit lai tin, tuni aum kham kham, hilang ahin, hung doh un tin thilpeh chi neocha hi, kipa vetsahna, gollhahna ipi diu hi. Ngai ho um lou tam. Athu chu kisim lha lou hile, kisih mai thei hin, aja jouse jong ikipa diu kathanom in. Ponve hi ngamsei in, Lamka nang napo le kin nang napo nge ati bangin. Ponve hi keihon kahin vepi thei lou diu ahi jeh in, ka classmate ho, keiho sanga ma jinei jong atam tan, kanao Chongneo vin ponve hung vepi intin na. Keiho phat ichanna chu hung kichai ding ahin. Tuin, nungah Ningpi toh aloinu hung doh intin kipa thilpeh hi hung san diu le. Chonmangpa vangbohna jalin chun le jole, na jingsung min tunin kahin lhauve. Pakai in nahinkho lungkei in naching jing hen. Damlai nin kipanan najui hen. Nasen angkoi anglaiya, chulti neilouvin pa jing o. Chun le jong phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Christian insung nom chu insemo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hi. Na kinei hamjang pha cha lukim hin hingin, hamjang phan na pheisun lam lhung hen. Nasen angkoi anglaiya, chulti neilouvin pa jing o. Chun le jong phattheina toh kahin lhauve damselin. Amasan, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni hi kanu le kapa hung hen lang, thu hin sei hen le kilom ding ahin. Ahin mihem hinan pel thei lou, hahsatna boina kitoh in. Hichun amani hung thei tapon, amani lhenga kin kahin sei ding ahin. Mi banga thusei thei, mi banga dingdoh, mi lah a dingdoh kha jong kahi deh pon. Hijeh a hi kathusei jong hi hung oh cheh chu ding. Achung chon a kahung kithim ding hi nalai. Hijeh chun nei hethem uvin lang. Tuni kilha ding nu, anu hi kei dinga kani ahin. Amaho hi ucha 10 ana hiuvin. Numei gup pasal li ana hiuvin. Numei gup lah a hin tuhin numei nga aumin, pasal lah a hin kapa bouseh hi aumin. Ahin, Pathen phattheibohna jalin tu le cha hi, tu ho hi katam nei nauvin. Chukit le, tute lah a dinga tunia ka u Ningpi hi marriage bol masapen ahin. Hijeh chun ama chunga hin kalungsetna sangin, aban le kakipah in kakipah e. Ka u Ningpi hi, aphatna khat hi, kei sanga hi kum 3 kum 4 langa tah ahin. Ahin ama hin kei chapang bol pon. Loi le pai bangin eini kiloikhompi jingin, eini tilkhou jingin, insunga boina hahsatna um jongle, aman kei hi eini tilkhou jingin. Hijeh a hi kei a dinga personal tah a, kalungsetna, kangailutna jong asangin ahi. Keiho hin insung group khat kanei uvin. Hiche group ma hin kakihou simse u le, ama hi ahan tah jeh in, jinei doh in kana titi jing uve. Ahin, ama hin, kajinei ding ahitai, nikho ngai uvin atin. Ahin, athuseina chu kum 2 lang aval tan na. Tunia hung jinei na ana kigo e. Ahile, tuni hung jinei na kigo, hung jinei kigotna ahin. Akingailun, jinei da tan, tila kiti thei tapon. Ajinei ding ahitan. Hijeh chun ajineina ahung vangphan lang, cha le nao tampi hin nei lang. Chule, nei le gou in jong, nahin sa hen, tin kahin vailah nomin. Taona a jong kigeldoh jing uhitin. Aphatna hi kisei le, sunilum gei kisei thei ahin. Keima sanga thu hin sei hon lang aphatna ho ahin sei tan, hijeh chun kei hin sei da tang katin. Thil neo khat, apute khutsoh a pi nom kanei uvin. Hichu alen e neo e tia neina sanpeh lou ding. Tun ka u Moi le ka u Lal hung hen lang thil chunchon chun kante. Kei phat chu hichan a chun kichai ding ahin. Kasei lhinglel um ahile, ka upan abon in vang jom tante. Mi na sei khel um ahile kingaidam u te. Hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Phat dang mun dang a hitabang hi um khalou maithei ahin. Ajongle tuni hin, keini uchapa phat kahung kipeto hon in. Tunia kahung kipetona jeh hon chu, keiho hi pate li kanei lah uva hin. Kapate sese u hin, khat in cha anei tapon. Adang se hin ni ni anei soh kei in. Kapate lah uva hin, tua kanaopa, apa, kapalen, ama bou hi adam tan. Tuni kho in hiche lai mun a hin, hitabang golnop, kipa nikho, hitabang kin thupi a hin apang thei tapon ahile, kapuna hon in kanao toh chia chu hahsa lheh jongle, tunia hi keini dinga apatna ahin, program kipatna ahin. Keini generation hung kipatna ding tabang ahitan. Hijeh a hi kahung kitil hon ahin. Ningpi hi anunga laiya class 11 kahin sim a aman, kei dinga katunu vang aman BA sim ahitan. Reban a kana kaikhom hon in, thinglhang langa ana um sot jep kahi jeh chun, school auto mat dan jong kahepon ama hin. Lampi a eihung puidoh a, auto eihung ngahpi ahi. Katunu ahi vanga ama hi, kei a dinga ka-oi ja tabang ahitan. Ajeh chu ka umkhomna hon a jong ama hi vetton thei tah ahin, veng sung, Kanan veng sunga jong ama hi phatecha ana kimangcha in. Tunia hi ahung dingdoh jousen katunu hi aphatna nasei soh kei uvin, ama chunga injustice aumpoi kati nom e. Ajeh chu, koima namelhoi na, nasei pouve kati. Ana kisem lou ahin, tunia ahung kisemdoh le, ahoina jat chom beh kamu. Hijeh a hi, Ka itna hi asang diu diu e kati nom e. Tunin, apute keiho hi, lhasam ding katin neocha dehduh jong leng o. Ka thil neocha cha pi kham ho hi kipah tah in ana san a. Tuni khoa hi ka naopa, ka nu Tineiling, aneo pen pa chapa jong hi um nalai le ama hi thu kiseisah le ka nu. Kipan lha lha le ka thanom. Ajeh chu sot tah sei jong leng chulai a ding lou ahi koima. Athusei ban lai te kai lha um pon ti ka he. Chuche jong lungmong tah hung ding kahi in. Ningpi hi, tute lah a dinga, tute ka nite hon cha li le nga chang tamtah tah anei soh kei uve. Hiche lah hin, ama hi, amasa penpen in lekha lam hi henlang, lhagao lam hi henlang, ipi lampi hile. Amasa penpen a hung pan ji hin, ka nite ahi in, ama dinga anite ahi in, anu apa ahi in, api apu khosung mi, panin, ama chunga hin kipana asang dehset in, hijongle nei le gou in atalou ji hin, thil thupi tahtah akibol jou pon. Hiche jong hi Ningpin jong hethem nan tin, ajeh chu ama eiho sanga, simsang jo le, hethem jo ahi jeh in, ahethem nei jong ka gingcha in, ama jong ajineina ama lama, phatthei chang jing henlang. Chule jinei kiti hi, neocha khat kasei nom in, jinei kiti hi, jinei masang inunga igollhang pat hin, isopi in khu kivil hih jongle, koiman don in jong iset pon, ihung jinei teng le, mipi, miho hin, ikhutcha, ikengcha, aboncha, avet soh kei, avet lhih jing ahi jeh in, chingthei tah a, Christian insung nom nahin sem lou a, minu lolhing nahung hi ding in jong kahin temin, tunia kei seinom hichan chu hin tin, hung dam thei jin lang, namakhoa Pathen in phatthei naboh jing tahen ti chu kahin seinom e, kakipah e. Mang nom hoa dingin phat tuhin kan pe e. Sungpa ipi uva Pathen thangvahna ipi masapen uvin ahi. Kakipah mama jing uvin, aloi apai te hon. Kei bang chun, kholang jo a pi dinga kana gon ahin. In housin le, kakiphalam val in. Jingkah chu kan sim chai chai a kan dal pai ahin. Aphat mo le, spelling mistake nga numei thei hin ka he hin. Iam tia nom ka le in le pi ding hin tin. In le kin na pal le ma nga te so pau le. Kan sim a kan dal dal ahin. Jo a chu. Eiho, TTS, BDS in khompi ho loi. Kole phai a, TSC ho pau kitho le, um khom kahiuvin. Ala, ala, akhangdong pen ei tiuvin kei hi, in ngan si o hi in. Kaloi kapai te hon, keiho in gel uve ti hi, in hetpi jing diuvin, kahin temin, ama hung ding doh in tin, pa thil hi. Neocha jong le. Alungsetna longlou a eihin sompeh uva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chuteng le tunia kin gonna chunga, program chunga, i min hin chonsah ho chunga jong, eihin geldoh ho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Abanin tuni nikho a ja dinga lom minister pa hin, chuteng le muntin gamtin a hung kalsong u le nao nahiuvin. Chuteng le hou lhacha ho jouse nahiuvin. Nachung cheh uva kangailutna le kajana kahin phongdoh in. Tunin kei hi IBMC Lamka gamkai a chairman kahin, kamin chu hile Letminlal Hangsing kahin. Keihon jong ngailutna jalin tuni hin kahung kalsong uvin. Hijeh chun Regional Office a konin la koima hung thei tapon, gal le tol nei ihi jeh uvin. Lampi kichi mat to thei talou jeh uvin. Lamka gamkai a ho kahung u ahin. Tunin themkhat kaga seinom chu. Nengpi chunga hin kakipana le pachatna thucheng chomcha jongle kaseidoh nomin. Ahung kipehdohna dedication hi kave in ahile kahin kipapi mama jengin, Gospel hinna thupha seiphong le ding le atahsan ho suhpilhing dinga ahinkho ahung kiphalna ahin. Kahin pahchauvin, mission sunga jong mi tamtah lungthim atongkhan, akipehdohna le anatohna hin mi tamtah asuthouvin atilkhouvin. Hijeh hin mission in jong kahin kipapi mama uve ti hi kahin phondoh nomin, Hichena bana chun, ama hi leadership role ahin lahna hin, Women and Children Superintendent ahin IBMC a hi tutua atoh mun hi. Hichena ahin tohna hin, kakipapi mama jeng uvin, mission in genthei hahsatna toh hen lang, chuteng le kithopina angaichat lai teng jongle, alungthim atahsa, it le hela, mission a dinga pan ana lahna ho chunga jong hin, kahin kipapi uvin, mission a dinga jong, it umtah le pachat umtah khat ahi ti jong kaphondoh nom in ahi e. Hichena bana chun, ama hin, ministry kahin bolkhom lau ahin, khangthah pen hijongle, ama hi lungneng tah le, ahilouva ahile, lungpi tah keng puma, na ahin toh ahin, hichena jong hin, kakipapi uvin. Chate tampin jong Christa a hinna akimu uvin, nute tampin jong phatchomna le khantounan kanei uvin. Hijeh chun hitabang cha hin semdoh hin khoukhah houbung sunga nu le pate ho ahiuvin, ama dehset in anu le pa chunga jong kakipanau kahin phongdoh uvin ahi e. Abanin, ahetna, achihna jouse ministry a, IBMC mission sunga ahin manchahna chunga hin pachatna sangpen kahin peuvin. Hijeh chun ahina jouse jalin keihon jong manlu kasauvin, mantam kasauvin, keihon jong kahin kipapiuvin. Amalam jotna Pathen in phatthei boh tahen ti hi chomcha kahung houlim ahi. Hijeh chun tunin jong atohkhompi cheng kahung kalsong uvin, aum khamkham tohkhompi ho hilanga hung dingdoh uvin tin, keihon jong ngailut thilpeh kahin pouvin, hiche hi ihung kisanpeh diuvin Ningpi le loinu jong kahin temin ahi. Hijeh chun tohkhompi ho, ama hi masapen hin Reverend Limjang hin, Pastor le kam gamkai Secretary hin Reverend Hencha hin, Pastor Thenlal hin Reverend Jangsei kahiuve. IBMC workers hon kangailut nau vetsahnan, hiche mangmo thil in kahin peuve. Nakeng neina a chung Pathen in limso lang nakhu tahen. Presented by IBMC Lamka Gamkai Committee. Chu. Reverend pun hin pe le kipah minte, Henchan hung pehdoh peh leu kipah minte. Hiche chu ahin keihon jong phat che masa chun, office muna khulanga Kemolhoi houbunga, hitabang kin gon khat jong hi kana bol uvin, thilpe thei thei jong kana peuvin, chuteng le chadon khomna le neh khom jong kana nei uvin. Hiti ho jouse jong chu kabol jou nungsang u hijongle, tunin nute insung mi hon neihin geldoh nau chunga hin, keihon jong kakipapi uvin kangailut jal uva kahung kalson kit e ti chu achom lang tah kahin sei in, kahin pahcha uvin Pathen in phatthei boh tahen. Keiho phat chan tan tin. Abanin nute ho hung uvin tin. IBMC nute hon phat hung kilah paipai no. Keiho hung kihom son ta diuvin kati, nei gel kit diuvin. Hoi mo behseh. Kei masang kati. Kipa umin. Thu tam seilou ding hi idei pen u ahin. Kei hi kahile VL Zolin, IBMC Church a local pastor kahin. Tunia ilhadoh nu, nungah Ningpi hin, genthei tah a, kakhosung uva, vutvai khothei thua, kalhom a hung chun, chelou ding chu kakigel thei poi. Hia chu, thil jong kahin choman poi. Adeitah khat akichoh ding, thil kichoh henlang hile, ana dalha kha intin. Hia chu, asum a kahin pe diu ahin, hiche Zolin, IBMC Church mina neisanpeh diuvin, Pakai minin kahin temin ahi. Kipa umin, tuni nikho hin, nungah Ningpi hi IBMC sunga katohkhom nauva kalamkai nu ahin. Tuni hin ama keng neina ahin neina ding ahin. IBMC Lamka gamkai a nute hon jong ngailutna neitah a eihin geldoh nau chunga hi keiho jong kahung lhah u ahi. Hiche na chunga chun card ahin hom hin kaven ahile, tunin a card semthu khat hin sei leng. A card chu kasimin ahile, apasal min hi khatcha ajao tapon. Ahile, Ningpi hi koi toh kicheng ding ham o, pasal min la jao pon. Ihol thu diu hita ham katiuvin, kakihou nau chun kaseiuvin ahile, phul teitei ding hi e, koi cha koi tu toh kicheng ding ham ti chu het angai e katiuvin ahile, alim ahin tahdoh in ahile, aji ding pa chu ahoisel in, tuni hin atah in kimu le kanop chu. Alangkhat a sei dinga chu agamla jong hipon hung jep hen lang na. Alim chu ga kimu le. Ajeh chu tuni a hi Ningpi in akilhahna eikou vanga, marriage na a chu eikou talou jeh uva chu ama chu kamu talou diu chu IBMC ten. Chuche chun akimu nom in ahin, kimu lou di dan ahitan. Ajeh chu Ningpi hi houlim jousen a-itna thu isei sei jing uvin keiho jong hin, naji nei ahile IBMC toh nakichen lou ding ahile naji neilou ding ti chan pha hi kasei u ahin ka-it behseh jeh uva chu. Ahile ji nei ding thu ahin kisei, najipa ding chu IBMC a itohkhom lou diu le hithei lou ding ahi kakitiuvin kakitoh toh nu chu ngailutna jal ahin na. Ipi hijongle Pathen le lengpi le itohkhom nau chu ABC changin kisei hen lang hijongle Pathen na itohkhom nau kibang soh kei ahin. Tuni hin keiho jong kakipah mama uvin. Tongkhom kahi nauva, nute sunga katohkhom nauva hin Ningpi hi isei bang uvin afel in, seiman lel jong aneipon, phahman lelna jong aneipon, ichate gol ahi vangin, ama thusah louva hi chonlou, ama nungnung hi kadeldel jing u ahin, kakipah mama uvin tuni in jong tamtah chu kahung jou pouvin Lamka gamkai a nute lamkai ho phep khat kahung uvin, hung doh uvin lang, alangkhat a sei dinga chu ipeh peh diu chu kipeh u hitin, thusei nom um le chang khat chang ni na, sei nom um jongle thakhat in kipeh u tin. Aphat ho chu thakhat in ga mang khom leu hen anom in chong neo hin Boisin hung doh un. Vaisun Gambih a dinga chong neo in ngailut thilpen peh ding. Chule Gambih number 1, 2, 3 joina, kei le Boisin jong ngailutna jal a, athil sangin asum in pu le, kipe le pu nop jon te kan tiu ahi. Mite vetton thei a, hitabang kin loupi aneina chunga ken jong kakipapi in, ama chun kipa thu kasei in, chuteng le ama jal in Pathen kathangvah in, hitabanga kin thupi tah neina chunga ken jong personal tah jong pon kasilpeh nom in, chule kei hi, keiho hi IBMC, Tilok Laiphai IBMC houbung kahiuvin, amaho agamlhat jeh in amaho houbung lamkai ho hin amaho hung thei tapon, kei area mina kachena chunga private thum kan kou in, khosunga toh. Chua chu keiho houbung in jong kipa thilpeh, belpi khat. Hichu ama hi kisei chomna ga kisei le, keiho Tilok Laiphai hi Vaiphei kahi jeh u chun, phat le se tale lamkai lim ahina chunga ama jong eiho Vaiphei sung khat ahin, hiche memorial a ana kikoi ding tin, keiho Tilok Laiphai houbung te, nupi te, kabon uva kikoma belpi khat kahin peh u hi. Hiche kipah tah a hung sanpeh ding. Pathen malsomna adonpeh na ding le. Kipa thilpeh kanei masangin, kipa thu chomcha jong kasei nom in, kasei nom kasei masangin, kei hi Songpeh IBMC houbung mina hung dingdoh kahi, hichu kaga sei nom e. Tuni katohkhompiu Nengpi, nungah Nengpi, hitabang Pathen thilgon le Pathen deisah, khojol haosa lamkai, houbung lamkai cheng minu mipa, adeisah, suhbulhit theina, kingon loupi tah aneina chunga, keiho jong kapan thei diu le kalhat theina diuva, phalna eihin peuva, card eihin peu, insung mite ho, chule nungah Ningpi, nachung uva kipa thu kahin sei masapen e. Tuni hin, Songbe houbung mipite hi nasatah chun kahung kikhom uve. Ahinla, kin tampi kisuhto nikho khat ahung hi kha in, tampi chu kahung jou tapouvin. Hijongle natohkhompi Songpi houbung, Songbe houbung mipite, nakin theng nei nia kahung u hi, nei kipapi diuvin, temna jong kahin nei uvin ahi. Napung channa a, hamphan lang, nei le gou cha le nao in nasan tin, napenna nanu napa insunga nahin lai sangin, Pathen lungdei le nalhunna insung mite lungdei, napha, hinpha, tohpha tongdoh dingin, Songbe houbung mipiten jong tilkhouna le temna kanei uve. Tampi hin sei tapong ting, nute ho jong chu thilpeh neo khat ahin kiken u le atilouvin, nakipeh lou lai u le hung uvin lang, chule houbung lamkai ho jong ithil hin kiken u chu hin choi un lang ga peu tin, eiho phat chen chun chai u te. Pathen loupina chang ta. Tehse ho thusei le, ju hi le tam ding ta. Thu ahi a hi tam thei lou ahi. Pathen phatna imu jeh in Pathen thangvah u hite. Kei jong hi phat chang hi jong lang bui behseh lou ahi. Ahivanga chu kachan jong kakipah kit. Tuni hin tampi gasei ding jong chu aum in. Ahin tampi jong kasei lou ding. Hijongle Ningpi le insung mite ngailu a, khohsah a, kipapi jouse, sah le lhang a, gamla nai a, hung ho jouse nabonchauvin, kakipa nau kahin seisoh kei uve. Sepai na ga bol le lang na khut na jong hi dom na chin ta le ti ti. Tamtah tan. Agom a isei diu hin tin. Tuni hin chanu Ningpi thu hi tamtah sei ding aum in hijong. Tamtah ken sei lou ding. Koipa ham thusei banga chu agom gom a, alom lom a kisei ding. Chumasangin, insung mi hon thilpha bol neocha Pathen mina kabol nom um jeh chun, anu tenin chu hung bol doh uvin tin. Tichu kichai a le, ken kaphat ho joh hi kakat chom thei, ahilou le kalah chom thei chan in la chom ing kating. Chule anite ho thum in guhthim thu khat, thuphon nom khat kanei uve ati jeh chun, Pu Conduct in pha asah ahile, anite jong chu phat eipeh tou ding kadei in. Tia chu kei hi, amaho ding le tua phat kahin lah be ding jeh uva chu kiphalam tah a, agom gom a kahung dingdoh ahi. Anu te a kona thilpha bolna chomcha chu gave ute. Kipa umin, keiho in jong thilpha neocha cha kabolpeh nom uvin, hiche chu hin sei. Pastor pa hung dingdoh intin, ka u teni in hin silpeh hen intin. Pastor pa hung dingdoh te. Abana dingin Hingken Haosapu jong agangthei pen in hung dingdoh le phante. Abana dingin keiho kakitilna penpen nau, neocha khat kahung phah uva patna kahung kitilna. Microphone hi sanga kakideu lou le thei lou chu. Nu Nengpi jong hilanga hung intin, kipa thilpeh neo khat kaneipeh nom uvin. Kipah tah in agangthei pen in hung le phante. Ama jal a hi neocha khat kahi uva patna kahung kitil toutou uva tuni a hichan hi ihin phah uve. Tuin pute langa Pu Letthang hung hi ding ahin, ama hung lou jeh in Lilin, James hung le chun phante. Tuin artist Hoineo asunga hi themcha cha ahi bouvin, hijongle charonna khamcha cha hijongle kipah tah tah a neihung lahpeh diuva kahin kou ahi. Tuin Ngaining hung. Abanin artist Hominlen, Hominlen. Nang jong hung o. Kipa um e. Nangho jouse jal a hi i program u nom a lolhing ahin, nangho jouse nahung jeh uvin anom chom in, keiho jong kakipah soh kei uve ti in nahetsoh diuvin. Nangho jouse jal in kakipah uve, insung mite ho ahin, ahung kikhom jouse keiho phat hichan chu tante. Kineo tan dan hi tuni program a dinga chu. Athupi tho kahi ham kati le tuni chu na achangsal a program kan kithum doh ahin. Amasa penpen in hitabang phat pha eipeu Hatchungnung Pathen kathangvah uvin. Chule anina in kanao Ningpi ama jal a hitabang program kimang thei ahi jeh in ama chunga kipa thu sangtah kahin phong uve. Aman hitabang hin bol lou le anite hi phat eikipe naisai lou diu ahi. Tunin ka u teni hung dingdoh lhon in lang. Alen pen chu Kohesi ahin. Hoiya na um ham chule. Ka u Hevei, hung hon in lang. Amani ni ta sei hi. Nangni lente ni phan mang hon in kati le, neo pen na man de ti. Ipi dam kati le, keini ka lhisu hon e ati. Tuni lhisu ni di lou hi na. Tuni Pathen loupi kiphonna ding ibol u hi in, chu mission a, mission field a lut ding hi in, tuna hi itilkhou diu, ikipapi diu, Pathen ivahchoi ni diu ahi jeh chun, keihon jong kakipah lheh jing uvin. Ahi chu, ahi ipi ti sei dam, ani te mi thum ka um uvin, hahsa tenga khu kahung kimeh uva le, Pathen thu a phattheiboh chu pastor pa hitan, chule, tahsa a dinga, oivana dinga chu, an tuisel a ahon jinga, chule ama hi mi kiseimo, phat man tamtah mang jing ahi in. Second khat jong mo mansah lou ahi jeh chun, Pathen na hoitah toh theina ding lungkin chalchal jongle, aboldoh theina ding hoi hih jongle gas stove khat chu peu hitin an tuisel a ahon ding, chule lhagao a mi hoitah a vavah ding katiuvin. Ti chu kahin choi ahi in. Agipa chu lang kan koi tauvin chi stove a, chi va hi kan kichoi u hi e chi. Ningpi in kanao teni khat jong hi kanao veve ahi in. Ka u te pasal thum lah a, achaina pa, aneo pen pa, cha chu Ningpi hi in, a second na ka u Thongpao, um talou ama cha, anina, a u hung thei pon, Lhingboi tunin nao hi hin. Nangnin jong, che chu nin sanpi uvin lang. Ken jong kasei ding themkhat hin jop kit inge. Amasan tuni, chulai a Pathen thudol hihen lang tahsa lam thudol jongle, aching athem ahilou vai le, haosa upa ahilou le hou lamkai, Pakai lhacha tampi ahung kikhop hi kipa um kasa in. Nangho jouse phatna le nangho jouse vangbohna hi tunia chanu Ningpi in ahin koulut, ahin ngailut, ho hung sunga hung lutna hin vang le ham achan tei ding kakinem in. Nangho jouse jong nabonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Thil khat kahin sei chen nom khat na um in. Hijongle a chu nute ho chun, ngailut kouna card chu kavet u le apostle ajao poi ti. Nopmo ahin sauvin. Hiche thu hi ahung kisem a pat a hi kei hin hitia kasei ahi. Boi, ahilou vai le chate ho koma chun mi insung chu tohkhah lou ding. Eihon ichanu ilhah diu ahin, kachanu chu dan thenga ji nei ding, keng nei ding ahin, vang thumpi ding le ataopi ding le angailutna lhadoh dingin hungin tia kikou ding. Mi cha mi nao chu gamin pha a, chuche a koite, avangte, ajangte, ake ho jao no ho chuti gasei gatousei ngailou ve. Tia ken kasei e. Chuphat na amaho jong hin kiphalam uva aban chu seijom lou phat nauva chun na, apostle pa min ana jao lou ve. Hichu kei jeh ahin, alunghang lom lom na mo jongle kei toh kiol tham diu tante. Ajeh chu chapa ho hin, abol tu lou ahipon ken, ahoilouna khat aumin. Mi insung lang tohkhah lou ding, amahon card kibol phat in asem diu ahin. En eima card ngailut kouna chu, chanu lhahna kin bou bou chu. Isei uva angailu ho, ikikou diu ve tia chu kana sei e. Hethei tauvam kiche tam. Hichu anom mom jong kingaithem ding tin. Ahoimo lom lom le akit le. Kachanute kalhah phat le hoitah kahin bol e ti. Hichu. Chule tunin chanu Ningpi hi. Asei jousen nasei soh kei uvin, keiho sei sanga hoi jo le pha jo nung nasei uvin. Kakipah e. Ahin thusim neo khat kasei doh nom khat chu. Chanu Ningpi hi. Kanu min pu ahi. Hatvah Neining ahi. Angeimo lang hilouvin na. Kanu min pu hi, nga lang um uva ahi. Khat le ni vang chu anei tai. Pasal nei tan. Khat le ni anei lou lai amin. Tuna hi Ningpi anei pang dinga. Igon ahi. Ningpi phat le phat lou jong kasei lou ve. Aphat ding aphat lou ding mana kihe. Lekha Pathen thu thepjilna lam chom chom, vannoiya mission jat chom chom, eiho lah tilou, Naga lah jong katoh ahitan. Mi hila bangin kin kahil lou ding tina. Ahin kasei nom chu, amin put kanu hi, mi pontho ahi. Mi pontho tah ahin, alung atilou kalse mi thu anung lou ahi. Haosa jong kicha lou, upa jong kicha lou, seingamlal jong neilou, tohtah dang neilou ahi. Adihlou jong chu apom lou ahi. Ningpin jong api akilou lang chu ti ta kasei ni. Achu, min na pi kilong jet tente. Na. Ken a phan phat sei jong leng aga chu kimu lou hi. Hichun, api hin dan chu kasei ahi. Api hi mi pontho ahin, mi louchal jong ahin, matong han ahin, thusei them ahin, adih lou pom lou mi hi api hi ti chu kasei doh nom ahi. Chukah chu thangphat ahilchetna tama kanei a. Bible College a um laiyin adammo jingin. Hiche hi kan sausai lou be dei. Muntina hin agenthei in ahi. Ahin phone kabol in. Hepa, kadammo hi asang e. Kadamdoh jou kai poi. Kaneh ti jong kagol hon eithah u ahi. Eikai u ahi ti chu. Ken kagel in, boinu. Pathen dong in lang. Na thagui sem jong Pathen ahin, na hinkho koi jong ahin, nang na hinsol a, mihem a nahin pe jong Pathen ahin. Tuna hi alenggam natong dinga kapedoh nahitai. Chujeh chun Pathen in tong tahih in, kichol in ati le, nakichol tai. Achuti lou vai le, Pathen in mi chu asudam le le ti aumpoi. Natahsan a, Pathen a nakingah le, kati. Makok chunga um lai chun, nasatah in ahung dammon. Kagel e, kalungthim aneo ve. Thile, kona kaboipi dam. Ahile, chulai muna chu athina mana nei a ilo dam ti chu kalung a. Ahin, kalunggel khat ahung umin, hitin kabol in, phone kabol in. Officer khat nahi a, mi thupi tah khat nahi a, natohna mun service a, ahilouleh namin phatna mun a, nathi sangin, na Bible College a na um a, naneh ding min nachoipeh a, nagol hon nakai a, na classroom nalhun lang lou, nathi a, lunglhai sen thim. Aman amen abol e. Akigel lhan. Pathen a nasatah a kipelhahna, kigel lhahna anei phat in, adammo thu akinungjah tapoi. Tijeh chun, adam sung le ahin sunga hi officer din kadei pon. Miching mithi mi manpha chom chom din jong kadei pon. Ahung kipatna pat athi tokah a hi Pathen na atoh ding hi. Insung mite gel lhahna le Pathen koma thulhuh kasem na hi. Tichun, tun jong, Lulu nati pau chu koi hi jong kahet lou hi. Ahivanga, Pathen lhacha natong, Pathen kin bol, houbung natong, Pakai lengpi lei natong dinga kipedoh ahin khu, kipetheng mi khat ahi jeh a chu. Kaipeh thei lou e. Seijou kei a sei dinga chu, officer hile kapeh lou ding. Contract ho hihen lang, oil ho hihen lang, minister ho hihen lang, MLA ho hihen lang, kapeh het lou ding. Kagel lhahna pen chu, ahin khu kana pehdoh sah ahin. Athina ding muna Pathen ahin sah ahin. Pathen la alolhin sah ahin. Hungdoh a Pathen na atoh ahin. Pathen natoh chu songnoi hin lang thingnoi hin atoh da kom sah ahi a chu atoh ahi. Atoh khompi ding Pathen lhachapa ahi a chu imacha kasei lou ahin kapeh. Hijeh chun, tunin lunghang jong kahipon, ahilou le angeima kasei jong ahipoi. Chanu Nengpi nahet ding chu, nahinkho thusim kavetna, kapoh lel le kalhisopina tamtah um ahi. Hijeh chun, natoh khompi ding, na in neipu hi, Pathen lhacha natong ding, Pathen solchah khat ahi dia chu, kasol nahi. Pathen natoh dalha thei ding le, Pathen a kona jammang thei ding le, Pathen toh kidou ding le, kigalmi dinga aum a, decision alhah le, imacha sei hih in. In a hung in. Kati. In a hung in. Nachung thu Pathen asei ding. Chuti louva chu adang ima jouse boina aumpoi. Nathi tokah natoh da kapeh lhah, kagel lhah ahitai. Nang jong kigel lhan. Ti ahi. Tunin sana dangka sum le sil kin pe u pong kating. Hijongle chungmang Pathen vankot honga pe ding Pathen inei uvin. Pathen penante. Tua phattheina boh jouse jong hi, boh jou jong hi taponte kati chu tam e. Hijeh a ilunggel uva na, ipeh u hi, ikipapi u hi. Hijeh a chu, chu jouse toh che ding. Ken avel vel sei jong. alhingsetna tah ahi. Ahin kathupeh nom pen pen chu, Pathen na natoh theina ding muna nache ding, nathi tokah natoh dia kagel lhahna, kitepna nachunga umsa hi suhhul hih in lang. Pathen na natoh theilou dinga, mo napoh jou lou ding ahile, khosah khochen bol hih in kati. Hichu nakimil. Ase langa kiti nahipoi. Thilpha natong ding le gamsung ahilouleh insung min, natehna khangin, naphung nachangin, naga aneh a nalim a kol dinga nakisol ahitai. Tuna panin Pathen in phattheina boh intin, najui intin, sa dangka sum le sel, sa lin neh le chan najui intin, cha le nao vangin Pathen in phattheina boh intin, chen lang damsel in lang, namajona, mihem kiseiset tona kisimsena, ahilou ahile kimitsetna mihem hilouvin, pachat um le Pathen lhachan hung pangin ti chu kasei nom e. Amasapen in phat pha, chule hinkho pha eipeuva, eisempau Pathen bonchauva khelin, ken jong avelin thangvahna sangpen kahin pen. Ngansi jeng thei, ngah jeng thei chu ahin. Jongle kakipah behseh jeh a chu kahung den ti chu eina hetpeh uvin lang. Chule tuna vang ithumpi u, ichanau, isopinu Ningpi hi adang dang hi phamai thei hi. Inchen hi atep khah lou, het jong het khah lou, akimaitopi khah lou thil ahi. Hiti jeh hin tuni hin hangsan tah in thu jong akisei ngam pon, Pathen kingansi tong ahi. Chule adeh in tuni hin mun chom chom a konin Pathen jarin ihung khom uvin kalungnau achimin, kakipah lheh jengin, Ningpi jong lungna chimin tin kipah khop inte. Chule tuni hiche program iso theinau jong hi aphatmo le ama jong Pathen koma ataona jeh jong hithei ahi. Ahimin, tuni hin kana sei jingin, Ningpi neocha chule alim amel, agong, ahung kihet tiltil a pat a Pathen le keima kikah a kitepna kiti le kana sem ahi. Chuchu Reverend Nu Ningpi thusei kana ngai ahi. Kana ngai ahile, chulai chun Pathen jong katahsan pon, jinei chanei jong kathem pon. Kaloi ho toh kin khat a kachena gara panga kajah a cha pat a chu Pathen koma katao ahi. Hiche chun numei ahung hi, agom gom a sei dingin. Chun Pathen nangin chu kacha hi numei a nasem ahile, Nu Ningpi min kalah ding kati. Chun khatvei chun kamin phauvin, ama jong chol le nangin hungin. Tuni jong hin, ilah uva hung pang kit nalai in. Hichun ama kona Pathen in kataona ho hi eisanpeh uva. Ningpi jong anu phalom hijongle, tuni chana hi kimang thei, kikhom thei, program gong thei um ahi. Nu Ningpi, Reverend Nu Ningpi chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin. Pathen chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin. Chule, tuni hi kahet danin, a program hi nivei tabang ahitan. Ajon pastor ho asei uvin, khulanga jong amahon lhadohna khat le ipi ham kipapina khat ahin man u ahin, tunia hilai a iman kit u ahin. Hiche program hi anivei channa ahi. Kakipah kei in ahin thum mun hi kachang kha. Ningpi a dingin cha hung kiom in thum vei akiom in khatvei jong kadingdoh pon. Thum mun hi akichang thei pon ahivangin, min ichai nau khat chu kadei e kangai e, ati ahile ilungthim a ikipah ahi. Ikipah dan chu anui tabang, akap tabang khun aki. Ati khun akikum sung jel in. Chun hase sei got jongle kisei ngam behseh lou. Isei lou ding jongle kipah kei. Min ichai nau khat ahung hol jeh a chu, nan bol hoi ve kipah a, men a khut ti ve khat ti ve ti jong kimo sei thei lou. Ahivanga chu alang khat a hin ikipah kei hin. Aji ding pa, Golhang Seiminlun, Lulun jong, ken pha kasan, chule ngai jong kangailun, ajong kakipapen, aman Pathen he ahidan kahen. Ama chunga jong kipa thu kaseiyin, adeh in. A insung mite ho jouse jong tuni chana hi phatecha jui u ahi. A insung mite chunga jong kipa thu kaseiyin, IBMC houbung, alen a pat, aneo a pat alen chan, nangho jouse chunga jong Pathen min kipa thu kan sei in, Pathen in hiche houbung chu phungvuh jing hen lang, malsom jing hen. Chule Nu Nengpi, Reverend Nu Nengpi ahung jeh a chu kahung dingdoh ahi. Sol lheh jongle neina ngaidam uvin lang, Pathen min in ngai ham ham u ten. Hallelujah. Pathen min thangvah in um hen lang. Tunia i kin bol u hi, ka jolnu Nengpi hi, apa vision ahin. Apa vision a golhal laiya pat a Pathen ji eipeh le, ka chanu chutabanga Pathen natonga kapeh ding ahi tia alungthim a angaito, alolhinna tunia aga imu ahin. Hallelujah, Pathen min in thangvah ahi. Alopi in, kei ima hi jongleng Pathen in eina kouvin, ana tong dingin, ana katohna a sermon ho le thu kisei ho, apan aja a pat a chu, chanu kanei le chutabang hung hi ding ahi tia vision ana nei chu, tunia achanun jong phatah a amin apehna bana, achanun jong ahinkho phatah a hun chin tuma, mi lah a ngaithei golhang hoitah tah tamtah um jongle, Pathen a dinga ahinkho katdoh hi loupi le kipa um kasan, apa le anu jong tuni hin kakipapin, tengle Nengpi jong achena aumna Pathen in phatthei boh intin, a inneipu ding jong athepnau kibang MTh gelgel ahiuvin. Thepna jeh a natoh ding vang ahipoi, Pathen a kipumpehna le ahivanga hetna umlou ahile na jong kitong thei kit lou ahi. Chujeh chun tuni hin achena ding lam jong, insung mi tengle ken jong kakipapin, ahungin, akan ahungpin, kahoulim uvin, taona kanei uvin, loupi kasan, tengle MTh apa sina maicham abol un jong eikou un, kidang kasa mama jengin, apa thusim eiseipeh in, kapan hiti khatia hi thil ana gel a, tunia kapa sitphatna nahung lou theilou ahi ti jeh chun kaga chen. Tuni hin jong thil tamtah kape theipoi, Jesu Christa minin, laiya Bible chang chu, van le leiset sempa Pakai in Zion a konin phattheina boh hen ti chu aloupi pen ahin. Chuchu kei phattheibohna jong hihen lang. Tengle apa le anu a dingin jong atuilum umna diu kahun pon, laiya vang sahlam pia gari eingahsah jeh uvin, gari dang jong atam tan. Athil jong kahun choi thei pon. Mei koma tou teng u jongle, atuilum umna diu, akensah lou diu, anu le apan cha du le akiumna diu, tengle dap asah u jongle akisilna diu, aumna diu, ina amu jing diu kakipana, tengle achung uva kakipana le Pathen phattheibohna chang jing leu ti kanom maman, anu le apa jong phatthei kaboh in Jesu Christ minin, tengle boinu jong achena chana phattheiboh chang hen lang, tuni nama hi pon neocha hijongle, pon jong apah ngen, apah ngen, kakipana asan jeh in, apa jong amum ngen hinalai, hung pahdoh nalai ding ahi. Tua hi che hi, ani kahung ban in kating. Achena, Pathen in. Phate, phate. Hello. Tunin jamtah lamkaite hon hiuvin mipi hung ho jouse, ajana salam kahin pe masa e. Tunia hi ka unu lhahna ahi jeh chu kei jong alungdei, kachunga adei ho bulhitpi dinga chu ken jong gift neo khat pe nge tia chu kahung din ahi in. Chu ka unu jong hung dingdoh in lang, gift chu Mi din ima hi jong le ama hin kei chunga hi athum thum jing ahin na. Ipi lou, gift chu neipe lou dinga le tunia hi program a jong nahung lha jong nahung lha lou ding. Hijeh chun gift chu kisan le kati e. A gift chu ima hi pon, kalukhu hi hin ladoh u. Chi gift ahi a, nakipah nam? Kabai tham o. Chi kasam hi kakong apha ahitan, chuchu. Nan tan lou a le nahung lou ding ati jeh a chu. Kasam kan kitan a kahung ahin. Chule vailhahna neokhat kanei nom in. Tuni hin nang hi insunga dinga pe mangam nahi ta e. Potdoh ding nahi ta jeh in. Nachena, nalhunna hung vangpha jing in lang. Chule nunglam ngaina hin nei ta hih in lang. Ina jong hung mo hung hung ta hih. Ajeh chu numei hi anungsang a pha chan in musit, seiset atam in, thu le la jong atam e ti hi. Keima naopa hi na akum in dong jong leng, jinei lam pangai nang sanga han kahi. Hijeh a chu, tunin, nang hi Pathen thusei nahi in, mun tin gam tina nahung kilhon le hung ding, nahung vale hung ding ahi in, chua chun henu hepa ho jong hin mo kol kol hih in lang, natena khang, nani nagang kol in lang, thuman lou popo sei jo le chun, chu kadeisah pi nalai ahi. Sei ding nahet lou a jong le, heni tu jingkah ankam kaneh le kaha ninga akibe in, insunga nu le pa, keiho khankho ding, nangai lou ahipon, nangai mama ding ahin, hijong le, ache nahi tah phat in, namajon te, naji, nani nagang, lungset in hinkho mang in, ti toh kahin sei nom ahin. Chule ka u chanchin hi chomkhat kasei nom in, ama hi mipha beh ahipon. Aphatna ngen nasei uvin. Kaneo a pat a hi in tou pho, in tou pho. Tuni chu jani kahung ding chan a hi in pho nalai. Hijong le tuni hin, leiset a kiti le, tahsa ka it pen, kasam hi kaji in kiche tia jong kakiche lou ahi. Ahin kangailut val jeh a, kahin che ahin chule, coat jong hi namu kha lou mai thei ahin. Coat jong hi nidang a khatvei jong ka na namu kha lou ding ahin. Kabol jouse hi ka u kangailut jal a kahin bol ahi ti toh kahin sei nom in. Chule, hung vangpha in lang, cha le nao tampi hin nei in, ti chu nanao keiman kahin vailhahna ahi. Hiche lai mun a, kipa thu, kipana jal a, Pathen phattheibohna jal a, chang khat chang ni sei ho thei dinga, hinna le damna eipe a, Pa Pathen kahin thangvah nahi. Chule, ja umtah Pa, Pastor ho ahin, Reverend Pathen lhacha ho jouse ahin, mipi hung jouse, nabonchauvin Pakai min in salam kahin peuvin ahi e. Tuni chanu Ningpi hiche lai mun a kipana golvah ahin, Pathen jal a hitabang mipi tamtah ihin kaikhom nau ahin. Chang khat chang ni seilou ding chu kanom mong mong poi, ajeh chu jing nikho pat na hi keiho insung mi ahi talou ding jeh in tuni in, kipana jal in thu chang khat beh vailhahna kasei nom in, chea chung lungdoh kahi bouve. Ajeh chu nikho ni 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 thum genthei an ngol leuva hung kihung a, i kipana jal a ipi dang a minute khat cha jongle kamchang khat beh kasei lou ding ham ti chu kalungthim a anom thei poi, kikhen ding jongle kagel ding ahin. Hiche a chu chang khat cha jongle kahung dingdoh ahin. Hiche compound sung houin sung hi kangaito in, kalung ahel in, kum 30 lang hin ken khumi kahi vangin, hiche insung, hiche houin sung hi tuni hi kei dinga kum 30 nunga kadinna apatna jong ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi e. Kei hi mi lah a jong ding khalou, thusei khalou, kimangcha khalou kahin. Ka inkote ho hi kavetna kahile Pathen malsomna jal in, houbung sunga lamkai khat cheh atuh uvin, mi lah a jong kipei uvin, tahsa lam le lhagao lam hile thusei lasah ti ho hin pan ala chilchel uvin. Kei hi alhasam pen le amimol pen, mi gam a akim jeh chun mi lah a thu kasei khapon, kangaito jin kahile, mi cha gollhahna kin a akikimangcha jingin, marriage kin a akikimangcha jingin. Ei insunga hin khatvei beh, hitabang program hi kimang thei le, ti hi kana ngaito, kajaona chan a kana gel jing khat chu ahin, tuni in hiche kalunggel chu ahung lhing in, keiho insunga jong ahung kimangchan ahile kakipah behseh in, kangaitona le kalunggel ho jouse chu tuni hin Ningpin asulhin e ti kahin seidoh nom in ahi e. Ka insung uva hin apa hi Ningpi pa chunga ahin, ama hi Pathen thusei ho jong kipapi jing, pahchoi le sethem ho jong kipapi jing, marriage kin Pathen a kimangcha ho jong kipapi jing, Pathen natong ho kipapi jing ahin, tunin ama um tahengle, ama lunggel jong Ningpin ahin sucham kim jin, ama chunga kipa thu kahin sei kit in ahi e. Kahung kondoh ding jong hin, Ningpi nu in phone in bol in, ichanu uvin, in anei ding ahe ahin tin, kei hi mi beise, mi dammo kahin, ikhup jong nato jong kitou theilou ahi. Kangaito le gam hichan a hi iti jong kilhun jou dem katin, katha le anom anom ahi banga, hung ding chu kakigel le, hahsa kasah tilai banga, Shillong a pat na, Manipur chu sun khat le jan khat jong chu hahsa kisa ahin. Ni ni, sun ni, jan khat, an ne lou tui don louva gari chunga tou ding chu kangaito le hahsa kasa val jingin. Kachanu, ama le le hin sol ding, anaonu hi tuna toukhompi hi anao ahin, ama meimei hin sol ding kati kei le. Tulai leiset chihna le thimna jeh hin ichate jong hi Bombay kam, Delhi hoilai le ham gamsao tah che le ilungmong jo ding ahin. Manipur a achanga ama hung ding jong chu kasunglan mama jing kit in. Ipi hijongle Pathen sungin hitobang kin hi kinungman talou ding, insunga kinungman talou ding ahin. Ningpi dinga jong avel a jinei kit talou ding, tuni a program hi achaina ahitai katin. Ticket kadoh a kahile aumna lai ti phat na pung 10 a, jan pung 10 a hi kathil hon kamu got. Imacha cha jong bazar jong che man louva. Thil kahin kigotna, jan imu lou leuva hi thil kakigot chai hon ahin, ticket aum phat na chu. Ajan jan a kahung kigot hon a. Kaman hon louva kahile, kei hi ni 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 thum beh kakichol louva kahile. Milang kapan jou lou ding, katou jou lou ding, kalal ding, kachol ding chu kakhe jeh chun. Advance diuvin kahung ma hungin, jan a kakigot hon a kahile, kakigot chai sel hon pung 9 a hung kipan doh ding chu, jingkal mama hin kabon jouse kahin sulha kit in kathah got kit hon in, totung man lou, u Ningpi kin ding del na chun, an ne man lou hiti chun kahung kigong hon in, ahivang lampi ang chun kahung lhung lel ding chan in, nung che ding lam a la, ma che ding lam a la hiti chun genthei tah hinkho kahin mang in. Kahung lhun le, igamsung kahung lhun phat chun, kakipana ahin jou kit in, katha hung hal doh kit in, ka unu hin ipi ipi ham ho ina chohpeh in, glucose athahatna thei ding dan dan ho chu ina chohpeh in, idonsah uvin, kahung lhun chun, lal chu kalal dan ni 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 thum chu kasung asa in kalal in, ahivang igamsung chu, program kin le dong ho a mang thei dinga kaum tah jeh chun kakipah behseh, kakipah jeh chun katha hung hat kit in. Tuni in nalah uva hung dingdoh thei ti kahi ti jong hi kahin seidoh nom in ahi e. Tuna Ningpi, seithei jongle nanun kahin vailhah na nom chu. Nanute hitobang program a kikimsel a jet le vei a kum 10 ijat ham a kimuto lou jong kaum uvin. Tun jong mou tamtah um tan ken kahepon. Mi kahadoh lele le angol toh kakilou vin. Tunin u le nao tampi jong kakisukim uvin, u le nao jong napuihui in nakin ahin Pathen jal a kakimuto uvin, kei jong nangma kin ahin kahung ding thei in kakipah behseh in, insung mi kaikhomtu, kihetsahtu, Pathen min jal a kin le dong bol chanu nahi jeh in nachunga kipa thu kahin sei in, nachena dinga hin imacha ken thilpeh jong kanei jou pon, kalung ngaito chun thil tampi hi, aboncha keiya jong hi kipohdoh ding kanom in, kangaito le hi insung hitobang kin thupi apatna a kei kajao kha hi jeh in, iman u hi jeh chun thil tampi kahin gotpi nom in kipana jal in, ahivangin nachena a thupi pen a dinga chu kangaitona la asang pen a kahin geldoh chu hile, nanute nadalhah chang ho jong hin, hoilai mun a um jongle chun kachanu hi, henu nadamna am, naphatna am, kadammo nikho, kagenthei nikho, insung dammo hahsat, ijakai ja, Kadammo nikho teng u, kahahsat nikho teng u, kagenthei nikho teng u le, sumil theilou damsunga, i damsunga Pathen in namapui intin nadamsunga Pathen natong ding nahitah jeh in, keiho jong kahi Pathen in hinkho damna eipeh sung uva dinga hi, namna channa kahin geldoh jing diu, eikitaopi jing diu, kalungmonpi pen u chanu khat mi koma naum tah ding jeh in, keihon jong kahin kipapi uvin, kahin lungmonpi uvin, hiche hi athupi pen in sana dangka tampi kipe jou hih jongle, nanute in kineppi lentah in nadalhah na insung mite in ngailutna le sangpen le kineppi lenpen in kahin nei jing uve, kagenthei nau, kahahsat nau le neihin taopeh jing uvin ti hi kahin seinom ahin, keihon kalung among in, hoilai mun a che inlang um jongle chun, Ningpi, kadammo e, kaboi ji, kahahsa e, Pathen min in nin taopeh uvo, nin geldoh uvo ti ding, chanu khat kanei tah jeh uvin kakipah uvin, hiche chu nin sumil lou diuva kahin temna nom hiche chu hintin, kahin kiginga thusei dinga jong hung dingdoh kahilou jeh in, phat kahung kihom hom uva kahile, gam hichan a van hung kilhung tai ipi dia kachanu kin a, pai chang khat beh kasei hi a kadindoh da ding ham ti chu kalungna chimlou ding jeh a chu kahung dindoh thu ahin, hi tunia hichan a nanu kei jong hin puilhunga u le nao tampi Pathen min a dan thenga kin nanei na ding loupi tah imu thei jeh uva, nachunga kipana thu kahin seina chu hichan chun tantin, kasei khel um ahile nei ngaidam tauvin, keima phat chu chan chu tante, kakipah e. Amen. Ajo chu kahung dinpi ding ham tia, ko he kati ahi. Langai hung ding ko mo. Masapen in, tuni nikho hitabang phat pha damna eipeh uva Pathen thangvahna kape masa in, chule mun chom chom a kona hung kalsong kanu kapa te ho nahiuvin, kapi kapu, ka u kanao te ho nahiuvin. Tuni nikho hi i kin gon nau hi veleu hen front line. Hiche jong chu Lamka a pat na gamla tah hi nalai ahin. Hijongle, hichan a gamla, hijongle hol dimsetna pamlang geiya i tou hi kaven ahile, hiche hi thil kidang tah chu kamu in, chule nei ngailut nau hi asang mong mong e ti hi kamu chen in, hijeh chun nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule, katohkhompi IBMC pastor ho ahin, chule nute lamkai ho ahin, amaho jong hin hapta masa a chu khulanga khu blessing prayer khat in neipeh u ahitan. Ahin tuni nikho a jong pontho tah a ahung kit jeh uvin amaho chunga jong kipa thu kasei in. Chule tuni hin kagel in ahile, hitabang program hi a iti a jong kana hekha pon, hiche chu ipi ham tile houbung ni kisukhom ihiuvin. IBMC chule EMP, Eastern Manipur Presbyterian, chule International Biblical Missionary Church ahin, hijeh chun tuni hin kaloi ho, katohkhompi ahin, chule IBMC a kona hung kalsong ho hi houbung mite ho, chule kanu kapa te ho nahet lou diu jeh chun, khatvei kadinsah nom in, natouna mun cheh uva khatvei nin dinpeh ta diu vo. Nei toupeh tauvo. Amaho jong hi tuchung kin a dinga vel ijat ham khat kasuhboi ahitan. Hijongle, eingailu mama uvin. Hoilai mun hijongle, ken kasei kiti chu tuni geiya khat jong anil nailou ahi e, chulai nga tou lamkai ho in. Tuni hin kakipah mama in amaho kamu le. Regional staff, office staff ho jong hung nom in ahin, Kangpokpi chule Lamka kijotmatna ahi theilou jeh chun ahung thei tapouvin. Amaho jouse ahin chule Executive Director Reverend Doctor TL Angam, aman jong hatah in eitilkhouvin, amaho jouse chunga jong kakipana kahin thot kit e. Chule, kakho khanglai te ho hi, ajo a la kasah pet chun veleu chun, midang gollhah bol toh kilou lou chu. Tuni chu kagel a hile chapang ho chu kalungkham control toh bol ho jong chu ken kahil hi chu. Ijeh a chu abol doh diu, abol dih diu nam tia kangaito in tin kalungboi lele kah chu la ana kichai. Chapang chacha ahiuvin. Nupi upa, kop Kop thum jong hi kakilah be uva la kahin sao ahi nalai in. Amaho jouse jong hi kangailu mama in, hall decoration ho jong pon thoh tah in eibolpeh uvin. Jani khat vini langa pat a chu boi pan u ahitan. Hall decoration ho jong hi masang lai chu eilamkaina ana kibol ji. Tua chu alamkai ding umlou phat a chu suhsol tousol katho chule suhsen tousen katho jing. Hitia chu kop hop ma hile amaho hin eithei chim behseh uvin program jong kichai loi loi le atiu chu. Sign off jong kichai doh loi loi le atiu ahi. Chule kah lah khat le ni ho hi aum chan hoilou ham ahilou ahile. Chilanga kivon diu ho gei gei kaseipeh le eithei da mama uvin. Ken kasei chu kadalhah nung u le nin kou kou diu ahi kati le. Kikou nai ponte. Khanglaite ho jong hi kakhohsah mama in, hijongle tuni chan hin kei a dingin pon thoh tah in apang jing nalai uve ti toh khanglaite ho chunga kipa thu kahin sei kit hin tin. Chule tu chung hin mi tampi nahung kikhop nauva hin kaven ahile, program jong hi gangtah a kahin gon u ahin, lhakhat lhani bep ahung che nalai in. Hiche sunga hin mun chom a um loi le pai ho ahin, houbung mi ahin, chule nu le pa, pi le pu ho, tunia hung kalsong theilou ho ahin. Hiche ho jouse jong hin moral support eibol jing uvin, eitilkhou loi, chule online a eitaopi loi, sum le pai a eikithopi loi, tuni nikho a jong, hichan a bara tampi nahin sen nung uva jong, thilpeh hoitah tah neipeh ho hi kaven ahile kakipah mama in, hijeh chun nangho jouse chunga jong kakipah in Pathen in phatthei naboh tauhen. Chule, jinei dia kahung kigotna hi tunin themkhat kaseidoh nom in. Ajeh chu ningkum langa hi jinei dinga jong hi kana kigel lha thei poi. Hijeh a chu kanatohna ka ministry a hin kalunglut mong mong in chule ka burden khat jong ahi jeh chun nute chule chapang langa eimopoh sah uvin kathanom mama in kanatohna hin kalung nachim in chule IBMC a hin hattah in kakimangcha uvin ahile nom kasa in. Hijeh a chu hiche hi kitong jom ding ham, ahilouleh ji kinei ding ham ti ho hi kana lungboi in, lhani langpi hi kana kingaito in. Hichea hin keiho insunga dinga ka u pau, ka u Letminthang, ama jong ahung pang in, ama chule KBC a missionary u Neosi, ama jong khu kum 38 lang ahitan, tuchan a hi nungah nalai ahin. Chule kakoma hung ding kanao, achunga ka u Lhingboi, amaho thum chengse hi kadoh a, ipi kati ding ham kati le, ji nanei ding ahi, eiti uvin. Chua pat a chu kahung kigel lhah pan a, kanu ho koma hi hithei tante, tia kahin sei pan ahi nalai. Chuchu hin tin, chule insunga hin tuni in kanu le kapa jong chilanga hin ahung toudoh in kanu le kapa chunga jong hin kakipah mama in phat dang ho BD kachai hen lang MTh kachai, maicham kasemna ho. Hiche ho jouse a chun kana lhiso uvin, kana kap uvin. Mi ho hin ipi dia chuti kin kimanse la kap uva lhiso ham ti hi ahin. Ahin tunia kaseidoh nom chu. Hitabang kin, hitabang maicham ho chu keihon ka deserve lou kati nom e. Ajeh chu nu le pa imacha jong umlou, khut hama natong a eichom u. Hitabanga chu sum le pai tampipi lutna a eichopdoh u hijeh chu keiho dinga chu kalou theilou hipoi. Hijeh chu kana lhiso khah u ahin tunia vang hi kanu le kapa chule insung mi ho toh maicham kasemna uva chu. Tu chunga koimacha lhiso i umlou diu. Koimacha akap i umlou diu. Vangthumpina nikho ahi jeh a chu hiche hi, hiche a topic ahilou ahile, hiche toh kitoh a hi iche diu ahi kahung kiti uva. Hitia chu kahung u ahin. Jingkah chun chomkhat kahung lhiso man in taona kahin kinei ahi e. Kalhi nei tu taopi in tuni hi lungngam tah a thu kaseidoh ding tia taona kakinei in tin kahung doh ahin. Tuni in nangho jouse mel kamu ahile kakipah mama in, chule mun gamla tah a kakin hin del kanu chunga, kanu Chingning, ama hi kapa chunga pa loinu ahin, kapa len jong aum tapoi in 2004 na. 2003 ana dalhah u ahitan, ama jong veise pumpum a hichan eihung peh jal in, kanu chule kanao lamnu Rebecca, ama chunga jong kipa thu atumin kahin seinom e. Chule ajo in kanaopa Ngamminlal. Mi ho het thei dinga chu Benglam. YouTube a khun veleu chun Benglam couple na. Benglam couple namu diu ahin. Ama hi asam hi sao tah phai in tin, ken kasei chu ama noiya pang asam sao chu. Insung group khat kanei uvin tin tu chung kin a hi sam nan kiche lhon ding ahi tia amin lhon kaphah. Ngamminlal hin, kan kiphe de he, ati kit. Kei jong nan phe ding le nahung lou de he, kati. Akivon na diu ho jong hitobang bang a nakivon diu, hiti te nahung diu tahi, abon a kaseipeh de hile ama jong thungai tah in sam ahin kicheh lhon in, kanao teni chunga jong kipa thu kasei kit e. Aman aseina chun, ka unu hi aphatna ngen nasei uve, atin. Aman asei chu akhoh e, ati. Kakhoh hi e, kei hi. Kapha behseh poi. Ajeh chu kalungchang jong hi khoh tho. Thil adihlou khat kiti jong chu mo umsah nom lou. Hijeh a chu alhinglel khat jong chu vethei lou khat kahin. Hijeh a hi kanaote ahin, chule ka insung u ahin. An neh pet hi henlang hoilai mun hijong discipline hi kakihil hil nalai u ahi tuchan a hi. Aneo pen a sei dinga chu an neh ho chan gei ahi. Hitobang a hi an neh diu, mi lai um teng le hitobang a neh ding tia hi kakihil nalai u ahin. Hichu jouse jeh a jong hi eithei dau ham jong kati jin. Mabana hi, hitobang a nahin hil diu um talou ding ahin. Neithei dai lhah uvin lang chule, khoh neisah jong leu chun kaseidoh ho chengse hin jui teitei uvin ti hi ka insung mite koma kavailhah nom ahi e. Chule, achaina dinga, tuni in khosung mi ahin, houbung mi chule mun chom chom a hung kalson nu le pa te ho jouse ahin, sei ding tampi jong kanei poi, hijongle achaina a kaseidoh nom chu, khosunga kimanchahna hihen lang hoilai muna kimanchahna hijongle nangho lunglhaina kaboldoh lou jong tampi um dingin katahsan in, chule khosunga nu le pa ho chunga jong kabolkhel tampi um dingin katahsan in, chule kasei lhinglel ahilou le ka umchan, ka kampau, ka kimandan ho nadeilou tampi um dingin katahsan in, hiche jouse jong Pakai mina nei ngaidam kit diuva jong ngaidam kahin thum ahi e. Chule, achaina mong mong dingin, phat dei banga chulai muna hung dingdoh thei ding kahi talou jeh chun, mailama ka kalsonna ding hi, 2011 a kona hi changa hung khosa kahin. Hiti jeh in family hin nei ding kahi tah jeh chun, hiche jouse toh adjustable kahi theina dingin, ka kikhintuh theina dingin, hatah in taona in nin dal uvo ti hi achaina pen a kahin seidoh nom ahi e. Kasei khel, kasei val, kasei lhinglel aum a le Pathen min in nei ngaidam uvin kakipah e. Khat kahin bolkhel kit e. Gift neocha khat khanglaite, PYF te dingin kahin gong in, ala thei khat in nei hung lahpeh leu chun kipah inte. Chairman ahilou le secretary. Mimin. Umlou le, ala thei penpen khat in nei hung lahpeh uvo. Chuchu keima phat achaina hitante, kakipah e. Tuin, Avat ti chu umlou. Avat lou bera kigu ngai a. Ne lou le. Akibul hari jong amen te. Na. Ya, ti le ta than ta. Ji khan to na bu hi ne su. Tuni a. Tu. An ne ko na tu se kan, na ngai tu tu thu la ba se kan ni ke pa lo. Ka nga le lo, mi ni phat se lo le na. Tuni a. Phat se na ko. Ka nin tin. Kasei khel a, all in ke ma ke ke, kasei khel a, tha sei tu na. Kakipah e. Lamte ho, nakhutna nei voppi uva. Tunia vaihomtu hen lang, na lhasapu hijongle, nangman nadinpi a. Kaphat te ho hi kitup kei cha kahin chai thei jal uvin. Nangma phatna ahi ti kahe uvin, hiche jal in namin loupi kathangvah uvin ahi. O Pakai, tuhin ka program u kichai jongle, an neh tui don, in neh tia konin sem mame ti kan jauvin. Mihem in neh ding chah ding kiti hi athemna thei chanin kibol jongle, sunggil lama eisuboi thei u, agilou pa thilbol theina kamu thei pouvin. Athem lou jouse. Hung kichai tauve, program kichai. Tua hi an kan neh diu ahin. Mounu le, sakhinu le. Moupa hilou. Tunia camera kapa hi. Auto ho jong hung ve. Sapi. Tuni na. Na lunggel itobang um nam? Ka lunggel vang chu. Ka seinom pon. He diu ta chu ka seilou. Phai, phai. Sepai ho ong. Mounu to ong. Mo teni chi dai te. Bye bye. Bang lam kap tang o. Kap tang o. Ati puro tave. Chilai teni smart thara chau ni an dia han tau. Aki sang val. E jong smart thara hung pot doh a. Gim chim na ne, sa gim chim na ne. Pu nga ne na dress pa pu si. Coat to dai to chu na kitong thei ta lou. Kipai kit ni ke ta. Chi bo e hin ko he.